Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba nayi mitu ya nkhani. Mmalawi mmodzi wafa pa ulendo wa basi wobwerera mdziko muno kuthawa ziwawa ku South Africa. Boma lagwiritsa ntchito 5 billion kwacha kusamutsa othawa ku dziko la South Africa. Ndipo nkhani zina MDF yadandaula zakusowa kwa zipangizo zogwiritsira ntchito. Tili ndizi ndi zina zambiri, khalani nafe. Mmalawi mmodzi wafa ku Zimbabwe pa ulendo wa basi wobwerera mdziko muno kuthawa ziwawa zimene zikuchitika ku South Africa. Mkulu wa bungwe la Dodma Wilson Moleni watsimikiza za imfayi. Moleni anena izi pamene banki ya FCB imapereka thandizo la ndalama zokwana 150 million kwacha zoti zithandize kubweretsa Malawi amene akuthamangitsidwa mdziko la South Africa. Moleni akufotokoza. Ku South Africa ku zinthu sizili bwino chifukwa anthu amene akuchoka m'makomo tinene kuti kuthamangisidwa kumapita m'makampu akumakhala ndi mavuto osiyanasiyana, si anthu amene anakonzekera kuti mwina abwera kuno kumuzi mwachangu chonchi. Ndi ena akumathawa akudwala, ena azimayi oyembekezera akuthawa, nkona mwakhala mukumva kuti mwina kumakampu kubadwa ana. Komanso zonadi munthu mmodzi watisiya dziko la Zimbabwe amene anakwera nawo mabasi amenewa, ndipo pano tikupanga ndondomeko kuti thupi limenelo libwere kuno kumudzi. Pali mavuto ambiri kumakampu, kuli zosowa zambiri, anthu osowa zinthu zambiri, zakudya, zovala. Ndipo Twikale Chiwa ndi mkulu woona zamalonda ku banki ya FCB. Ife Fiscal Bank ndifokuzidwa kwambiri ndi zimene makamaka anzathu achimalawi akuziona ku South Africa, komanso ife tikufunisisa kuti aliyense amene afuna kubwera kuno kumudzi akhale ndi mpata wopeza transport. Nkona lero tapanga donate 150 million kwacha ku boma la Malawi ndi Dodma kuti tipange contribute ndi amene ku transport makamaka mabasi amene akutenga anzathu Malawi kuchokera ku South Africa kubwera kuno ku Malawi. Lachiwiri Moleni anati boma lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 5 billion kwacha pofika pano posamutsa anthu omwe akhudzidwa ndi nkhanza ku South Africa. Iwo anatinso anthu opitirira 3000 afika kale mdziko muno kuchokera ku South Africa. Moleni ayankhula izi pamene banja la Tom Mpinganjira lapereka ndalama zokwana 100 million kwacha ku Dodma. Ife timati tikamakhala kumaonera pa television timaona zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mina kuvutikira anthu kugona panja pamtetete pafumbi popanda matoileti popanda chani, koma anthu nanga akanapanga bwanji chifukwa choti kumene kundi waini yake awathamangisa nyumba zawo alibe chilichonse ambiri chifukwa choti anathamangisa mwazizi, anachoka mwazizi kuthawa kuopa kuphedwa. Ndeti taona zimene jefe zinatukhuza ngati mmene zakukhuzira Amalawi ambirimbiri. Ndi pamene timaona kuti zimene tingathe kupanga tipange kuti tathandize anzathu. Makampani especially nthawi ino ndiyofunika kwambiri chifukwa choti timadalira makastoma. Ndi makastoma ene mwa makastoma athu ndi amene wawa, komanso abale awo kumalawi kuno ndi amene ali makastoma a makampani. Ndi amakampani asamaone ngati kuti asizi kutikhuza business athu ikuyenda, koma imakhala pamafika nthawi ina yonera kuti makampani azitha kubweza kwa anthu. Mawawo Moleni anathokoza chifukwa cha thandizoli. Ife ngati boma komanso ngati department yona zango zogwa mwazizizi ndifokondwa kwambiri, ndipo tikuthokoza kwa Dr. Thompson ndi Mrs. Mpinganjira potipasa thandizo la 100 million kwacha. Thandizo limene litithandiza kwambiri chifukwa ndikuti tikwanisa kupeza mabasi ambiri. Zimene zikuchitika ku South Africa ndizomvetsa chisoni kwambiri. Anthu akuvutika, anthu ali m'makampu akufunika kuti apeze mathandizo obwera kumuzi makamaka mabasi. Ndiye mmene talandira thandizo limenelo lero ndife okondwa ndipo tikuyamika. Komanso titengerepo mwayi kuti tipemphe anthu angati Malawi komanso makampani aku Malawi, azibale athu mapartners loko komanso akunja kuti amene angakwanise atithandize ntchito ndi yayikulu kwambiri.
Mtsogoleri wakale wa Malawi Defence Force General Paul Valentino Phiri komanso mtsogoleri wapano wa MDF General George Jafu adandaula zakusowa kwa zipangizo zimene asilikali amagwiritsa ntchito. Iwo ati vutoli likusokoneza ntchito za asilikali. Awiriwa anena izi lachiwiri mmawa pamene anaonekera pamaso pa komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege ya asilikali yomwe inagwa pa 10 June kupha yomwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu. William Kumwembe ali ndi zambiri. Akuluakulu ankhondowa anaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo kukayankha mafunso pa nkhani yokhudza ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale kwa president wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pa 10 June mchaka cha 2024. Ajafu anaonekera ku komiti ndi Brigadier General Gilbert Mitawa komwe amayankha mafunso pa ndondomeko zimene asilikali amagwiritsa ntchito pobwereketsa ndege zawo. Iwo ananena kuti asilikali akukumana ndi mavuto osiyanasiyana makamaka kusowa kwa zipangizo zamakono ndipo izi zikukhudza mmene iwo amagwirira ntchito zawo. Iwo anati nkofunika kuti dziko la Malawi lichilimike poyika ndalama zokwanira kuti asilikali akhale nzipangizo zokwanira komanso zamakono pofuna kupititsa patsogolo ntchito zawo. Iwo anauza komiti kuti ndege imene Achilima anagwiritsa ntchito pa tsikulo monga ndege zonse za asilikali zilibe makina black box kupatula ndege imodzi. Koma iwo anati ndegeyo inali ndi makina otchedwa emergency locator transmitter amene battery lake lidali lakutha kuyambira mchaka cha 2004. Iwo anapempha akuluakulu aboma kuti ayang'ane zinthu ngati zimenezi pofuna kuthana ndi mavuto ena amene asilikali akumana nawo. Mawu ake atakumana ndi akuluakulu a komiti yemwe anali mtsogoleri wa asilikali pa nthawiyo General Phiri anapereka mndandanda wamene zinthu zinayendera kuyambira pa 9 June pamene ofesi yawo inalandira pempho loti ibwereketse ndegeyi kufikira pa 10 June pamene analandira ripoti kuti ndegeyi yasowa. Ndege zonse za ku MDF palibe imene ili ndi black box kupatulapo imodzi imene ankagwiritsa ntchito a president woyamba dziko lino. Imeneyo ndi Super Puma koma zina zonse sizikhala ndi black box. Potsiriza iwo anabwereza mawu a Jafu zakufunikira kuti boma lizika ndalama zokwanira poonetsetsa kuti zipangizo za asilikali nzamakono komanso zogwira ntchito bwino. MDF ndi institution imene imagwira ntchito zinthu zambiri kuti zonsezi ziyende bwino kwambiri ndi kuti anthu azikhala ndi ndalama kuti azitha kugula zida zogwiritsa ntchito zamakono. Kampani ya Ejenco yati itsegula malo ake opangira magetsi ya mphamvu ya dzuwa a 10 megawatts ku Salima kumapeto kwa mwezi wa Julai chaka chino. Mtsogoleri wa kampani William Liabunya walengeza izi atayendera ntchitoyi yomwe yafika pa mapeto. Benedetta Chiwandamia ali ndi ripoti. Liabunya ati ntchitoyi yafika kumapeto tsopano ndipo ntchito yoyeserera makinawa yaonetsa kale kuti zonse zili mchimake. Iwo ati makinawa ndi gawo limodzi lofunikira pokweza ntchito za magetsi mdziko muno. Iwo ati akadaulo ochokera ku dziko la China akuyembekezeka kufika mdziko muno pa 1 Julayi kuti adzayang'anire ntchito yoyeserera ndi kuyamba kugwiritsa ntchito makinawa. Ntchito imeneyi mukumbukira kuti inayamba 2024 ndiye panopo tili pa stage yomwe tikuti commissioning kupanga zoyesayesa kuti magetsi ambe kutuluka. Ndiye lero tinapita kukayendera project yo chifukwa contractor wabwera opanga za commissioning iyo ndipo zikuoneka kuti ntchito yambirira zoyesayesa za commissioning izo zafika pa mapeto ndithu. Ndiye tikuyembekeza kuti pakutha pa mwezi wa mawawo tikamafika cham'ma 20 tayenera kuyamba kupanga magetsi. Ntchito ya Salima Solar Power yomwe ndi yopanga mphamvu za magetsi zokwana 50 megawatts kuchokera ku mphamvu ya dzuwa ikugwirika m'magawo ndipo cholinga chake ndi kuonjezera mphamvu ya magetsi mdziko muno komanso kuchepetsa kudalira magetsi opangidwa pogwiritsa ntchito madzi omwe akhala akukumana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo monga chilala komanso kusefukira kwa madzi. Human Rights Defenders Coalition HRDC yati ipitirira ndi zionetsero zokhudza kuchedwa kwa ntchito yokonza msewu wa Chiweta Karonga. Zionetserozi zikuyembekezeka kuchitika pa 1 July. Izi zikubwera ngakhale Roads Authority yalengeza kuti yapeza ndalama zogwirira ntchitoyi. Macloyd Chilangiza ali ndi zambiri. Polankhulapo wapampando wa bungwe la HRDC
Michael Kaiyatsa anati bungweli silokhutira ndi zomwe bungwe la Roads Authority lalengeza ndipo likufunitsa kudziwa nthawi yeniyeni yomwe ntchito yomanga nsewu itayambe. Ngati bungwe tipitirabe ndi mademo amene tinakonza kuchitika pa 1 July mpaka na titaona ndithu chinthu cholozeka chitayamba kuchitika pansi umeneyo. Posachedwa apa mkulu wa bungwe la Roads Authority Joel Olongwe kudzera mchikala chomwe bungwe linatulutsa pa 21 Juni anati mapulani ali nkati oti ntchito yomanga msewu iyambe kamba kuti tsananitsana wa zomangamanga kafukufuku okhuza za chilengedwe komanso zikalata zoyitanira makampani kuti apemphe ntchito zakozedwa kale. Pakadali pano mmodzi wa akuluakulu ku bungwe lolimbikitsa chilungamo ndi mtendere la CCJP mboma la Kalonga Albert Mkandawire ati mabungwe osiyanasiyana mbomali akufuna kuchita zokambirana ndi nthambi zoyenera ndipo adzipatula kuzionetsera zomwe bungwe la CRDC lakoza. Mkandawire anaongezera kuti mgwirizanowu wakhazikitsa komiti yapadera yomwe idzayimirire ufulu wa anthu amderali kuti adzapindule ndi ntchito zonse zokhuzana ndi projekti. Ngakhale boma latulutsa ndondomeko zoti mabidi woti anthu ayambe kulimbirana kuti amange nsewu ndani, ifeyo tikufuna minister azatiuze tokha pakamwa abwere azatitsimikizire kenako kuti ndondomeko yake ikhala bwanji, ndalama zitenga kuti ntchito iyamba liti. Gawo la nsewu M1 pakati pa Chiweta ndi Kalonga linamangidwa chakumapeto kwa zaka za 1980 ndipo linamalizidwa mu April 1990. Lingaliro la boma lawonjezera chiwerengero cha ophunzira ku Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS ndi Kamuzu University of Health Sciences KUHES labweretsa nkhawa za malo ogona kwa ophunzira ochokera m'mabanja osowa. Times yapeza kuti eni nyumba zambiri zozungulira sukuluzi awonjezera malipiro a nyumba chifukwa cha kuchuluka kwa anthu omwe akuzifuna. Izi zikuchitika pamene kwatsala masiku ochepa kuti sukuluzi zitsekulenso. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Kumayambiriro kwa chaka chino boma kudzera ku unduna wa zamaphunziro linalengeza kuti sukulu zina za ukachenjede za boma zitenga ophunzira ochulukirapo chaka chino pofuna kupereka mpata kuti ophunzira ochuluka athe kufikira maphunziro a ukachenjede. Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS komanso Kamuzu University of Health Sciences KUHES ndi zina mwa sukulu zokhudzidwa. Koma mbali inayi zikuonetsa kuti kuchulukitsa chiwerengero cha ophunzira otengedwa mu sukuluzo chibweretsa chipsinjo pa miyoyo ya ophunzira maka iwo amene amachokera m'mabanja ochepekedwa pachuma. A Brothers Chirwa ndi mmodzi wa ophunzira awa yemwe ali mchaka chachitatu pa sukulu ya MUBAS. Izizi zamangesa kunena kuti malandlord ambe mitengo ya mahostels amene ma students ambiri akulephera kukwanisa kulipira ma rentals ake. Ndipo a Pascal Nsamba wophunzira wa chaka chachiwiri pa sukulu ya KUHES naye ali ndi nkhawa kamba kakuchuluka kwa ophunzira amene atengedwa chaka chino. Ambiri avutika kuonanso kuti loan board apati ndiochepa kutenganso ndi mahostels akumapanga cost about 100,000 pomwe loan board inapereka ngati 208,000 ngati semester yonse pomwe pa mwezi munthu akuyena alipire 100,000 pa mwezi. Katswiri wa zamaphunziro a Benedicto Kondowe wayikira kumbuyo nkhawa za ophunzira awa ndipo wapempha bungwe lopereka ngongole za maphunziro la Higher Education Students Loans and Grants Board kuti liganizire mmene mitengo ya zinthu ilili pakadali pano pamene ikukonza ngongolezo. Chifukwa chake pamene a loans board akuunikira ana amene apanga akupempha thandizo la ngongole komanso kusankha amene apasidwe ayang'anenso mitengo imene ikupezeka pa ground. Chaka chino sukulu ya MUBAS yalandira ophunzira okwana 3,571 omwe asankhidwa mndondomeko ya boma komanso ya ODL pamene ophunzira pafupifupi 830 ndiwo asankhidwa kukachita maphunziro awo ku sukulu ya KUHES. Malipoti akuonetsa kuti MUBAS ili ndi nyumba zogona ophunzira zisanu zokha ndipo KUHES imasunga pafupifupi theka la ophunzira ake mu zipinda zake koma ophunzira ena onse amakakamizika kukakhala mu nyumba za anthu apadera kunja kwa sukuluzo. Tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. Kupitirira ndi nkhanizi woweruza wa khoti lalikulu a Justice Chifundo Kachali kuti ndondomeko yokambirana pakati pa mbali za mlandu ndi njira imodzi yochepetsera kuchuluka kwa akaidi mndende. Akachali anena izi kuzomba pomwe akuluakulu makamaka amabwalo a milandu akuyesa ndondomeko yatsopano yakukambirana milandu pa ndende ya Zomba. Mtolankhani wathu Johnson Malowa anayankhula nawo. Malamulo amene anakhazikitsidwa amene amapereka danga kwa aku office ya kwa Director of Public Prosecutions kuti ngati akuona kuti mulandu
angathe kukambirana ndi munthu woyimbidwa mulandu malo moti akalowe ku khoti. Ifa nthawi zina munthu amatheka kuti wayimbidwa mulandu koma akufuna kuvomera, koma mwina akufuna alandire chilango chocheperako. Malamulo amene wawa akupereka mwayi kunena kuti munthu amene akuyimbidwa mulandu komanso amene akumuyimba mulandu angathe kukambirana, ndezokambirana zawo zija amazilemba mchingerezi mati plea bargain, kapena zokambirana zomwe agwirizana ndi amazibweretsa kwa jaji kapena magistrate. Ndi udindo wa khoti kuti likaonetsetse kuti zokambirana zija zachitika muzoonadi, palibe chinyengo chilichonse, komanso masentensi amene akunena kuti tikufuna timuganizire chilango chachonchi. Khoti ndi udindo onetsesa kuti chilango akunenacho ndichogwirizanadi ndi mulandu omwe munthu uja wavomera. Ndezonse zija zikayenda, khoti imathano kutseka mulandu uja ndikumpatsa munthu uja mulandu chilango chomwe wavomereza. Zikatero zimatanthauza kuti nthawi yomwe tinakakhala tikaumvire nkhani ija mulandu kumvera umboni wonse imakhala nthawi imene yachepa, komanso kutanthauza kuti anthu ambiri amene ali ku rimandi kudikira milandu yawo akhala ndi mwayi kuti milandu yawo ikamvedwe mwachangu. Atsikana ambiri akusiya sukulu mboma la Chiradzulu chifukwa cha kusowa kwa zipangizo za ukhondo. Mtsogoleri wa maphunziro mbomali wanena izi pamene bungwe la Israel Aid lapereka zipangizo zothandiza pa ukhondo msukulu. Selina Tambula ali ndi nkhani yonse. Sukulu ya primary ya St. Teresa ili ndi atsikana 946 ndipo atsikanawa akatha msinkhu amayamba kujombajomba chifukwa chosowa malo oti azizisamalira mu nyengoyi. Poona mavuto awa, bungwe la Israel Malawi yamanga chipinda chimene atsikana atha kumazisamalira komanso zimbudzi zonjezera poona kuti zina zinaonongeka nthawi ya namondwe wa Friday. Mkulu wona za maphunziro mboma la Chiradzulu Rashid Lawe akufotokoza. Atsikana ambiri akhala kulephera sukulu chifukwa chonena kuti alibe mafacilities katamene. Zomwe apanga Israel kuti mangira bloko ngati imeneyi zithandizira kwambiri kunena kuti ana asamalephere sukulu. Komanso muthaku ndivomereza kunena kuti pa sukulu ngati palibe mafacilities katamenewa pamatha kukhala malo omwe matenda osiyanasiyana amatha kubuka kugawanidwa ngati kolera ni matenda osiyanasiyana. Ndipo mkulu woyang'anira za maphunziro ku bungweli a Antonio Alexandres ati izi zipitisa patsogolo maphunziro. Iwo ati bungweli likhalenso lukupereka njira yoperekera madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya magetsi pofunanso kupitisa patsogolo ntchito za ukhondo. Wogwirizira udindo wa mphunzisi wa mkulu pa sukuluyi achipiriro mphepo anali othokoza. Ifeyo ngati sukulu komanso mwina ngati community kunoko tikusangalala kwambiri chifukwa cha toilet imene atimangira Israeli. Ndi toilet imene ndi yamakono imene ikulandira anthu onse mbali zonse. Ili ndi room imene ikulandira ana ulumali, ili ndi room imene ikulandira atsikana. Nthawi zambiri atsikana makhala kuti akusokonezedwa maphunziro awo ikakhala nyengo ya imene yamayenera asamalire kuthupi lawo. Ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zopitirira 28 million kwacha. Bankers Association of Malawi ali kusowa kwa chikhulupiriro komanso ndalama zomwe anthu amalipira m'mabanki ndi zina mwa zifukwa zomwe zikuchititsa kuchepa kwa osunga ndalama. Posachedwapa, Deposit Insurance Corporation inanena kuti chiwerengero cha osunga ndalama m'mabanki chatsika ndi anthu 200,000 pakati pa chaka cha 2023 ndi 2025. Tabora Madea ali ndi ripoti. Malingana ndi kafukufuku yemwe bungwe la National Statistical Office latulusa sabata yatha, anthu 18 okha mwa 100 aliwonse ndi omwe amasunga ndalama zawo ku banki, ndipo anthu 74 mwa 100 aliwonse amadalira njira zachikale zosungira ndalama. Poyankhula ndi Times, mtsogoleri wa Bankers Association of Malawi Philip Madinga ati kusika kwa chiwerengeroku kukuza kamba kakusowa kwa chikhulupiriro cha anthu ku njira zamakono zosungira ndalama komanso kukanika kwa mabanki kufikira madera akumidzi. Iwo ati pakadali pano mabanki akuphunzitsa anthu maka am'madera akumuzi za ubwino osunga ndalama kudzera mu njira zamakono kuchepesa chiwongolazanja komanso misonkho. Iwo avomerezanso zakuvuta kwa netiweki ndipo apempha boma kuti liyike ndondomeko zoyenera zothanirana ndi mavutowa. Ndipo mkulu wa bungwe lona za ugula la Consumers Association of Malawi a John Kapito ati pakufunika kuphunzitsa anthu za ubwino osunga ndalama
ku banki. Malingana ndi akapito kufikira masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 kukhala kuvuta ngati anthu ambiri sakugwiritsa ntchito njira zamakono zosungira ndalama. Nakakondwa mmene anayambira a Reserve Bank kupanga kuti anthu ambiri akhale financial literate, akatero akhale included. Njira zikonzedwe zabwino zowapanga anthu kuti azisangalala kusunga ndalama m'mabanki. Maybe pa 2028 kanakhala kutinga namba lako kuti mwina kafika pa 40%. Mchaka cha 2024 unduna wa zachuma unakhazikitsa ndondomeko yapadera yachitatu yomwe cholinga chake ndikufikira anthu 95 mwa 100 aliwonse ndi njira zamakono zosungira ndalama pofika mchaka cha 2028. Munkhani zakunja, khoti la apilo ku South Africa lalamula kuti banja la mtsogoleri wakale wa Zambia a Edgar Lungu lili ndi ufulu wosankha komwe malemuwa ayikidwe. Lungu anamwalira pa 5 June chaka chatha ndipo pakhala mkangano pakati pa banja ndi boma la Zambia pa nkhani ya maliro ake. Boma likufuna kuti ayikidwe ku Embassy Park ku Lusaka pamodzi ndi atsogoleri ena akale a dzikolo pomwe banjalo likutsutsa. Kutsatira chigamulochi, boma la Zambia lingapereke apilo ku khoti la Constitutional. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Mmalawi mmodzi wafa pa ulendo wa basi wobwerera mdziko muno kuthawa ziwawa ku South Africa. Boma lagwiritsa ntchito 5 billion kwacha kusamutsa othawa ku South Africa. Ndipo munkhani zina, MDF yadandaula zakusowa kwa zipangizo zogwiritsira ntchito. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwinifumbo.